أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. وبعد، kwezi wananya watukufu mawaislamu, ngirendeleyao ha huonesa ze haki zahe mndru mume ya ladhimu yadozitekelezeza ye mndru mshe wahahe. Ngasi harumwa darsa ya raru oharumwa ze haki zinu, rizivirilia he kiasi ha nukta ha nukta, haulawana neze haki zahe mndru mume ya ladhimu yadozifanyilia ye mndru mshe wahahe. Rikaza oharumwa ye nukta inu pvwatsina uredjei haku haku, rambe hukana hindrini. Mongoni mweze haki zahe mndru mume ya ladhimu yadozifanyilia ye mndru mshe wahahe, mongoni mwizo, أن يصونها ويحفظها من كل ما يخدش شرفها ويثلم عرضها وكرامتها. Mongoni mweze haki zahe mndru mume ya ladhimu yadozifanyilia ye mndru mshe wahahe, ndo ukaya ye mndru mume nge ladhimu yadohifadhwi ye mndru mshe wahahe. Yadohifadhwi ye mndru mshe wahahe, mana yadomvirilia, hahomhifadhwi na haina ndrongoo pvo ikao ndo idjo menya ila sharafi shahe mndru mshe wola. Yo dhwamana he mndru mume wadjau tsena. Yo haki ya ladhimu mndru mshe yadofanyiliwayo, ndo uka mndru mume yadofanya zofanya, yemhifadhwi na hena ndrongoo ikao ngazidjo usisa ula utukufu ne sharafu shahe mndru mshe wola. Naam. Bahi mongoni mwe sharafu sha mndru mshe ndo dopvishia. Idha napvo ngandzo mndru mume leo hinu yadozia, فيمنعها من السفور والتبرج. Ngandzo mndru mume, mongoni mweze haki zahe, ya ladhimu yadozinike mndru mshe wahahe, na rishendo nukta inu, ili relewane ndro, ridjuwe huka inu mongoni mweze ndrongoo pvo ikao ndo udjo uhifadhwi ze ndola za pvaha inu. Mongoni mweze ndrongoo pvo ikao ndo zidjo hifadhwi mndru mshe, yatsambwa huka ngwendo nayi, yatsambwa huka yahashilia wiza wa mndru mathalan. Na mongoni mweze haki zahe mndru mume ya ladhimu yadozitekeleze mndru mshe wahahe, ndo ukaya yadomhifadhwi sharafu shahahe, utukufu wa mndru mshe. Mongoni mwizo ndo uka mndru mume yadohima ye ziye mndru mshe wahahe, na udodjibuwa, yatsidopvishia, no udopva nayi, naam, hauka mndru mshe yambwa hukaya, ye aura yahahe, ye wazi ya mndru mshe, nde ziungo kamili badi wo uso ne madjandza basi. Izo nde zoneso uka mndru mshe ngudjo djuwa yonehe, ndo uso ne madjandza. Amma zidjiri ya pvaha yinu, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ngarudjo hundra uka ngapvo baadhwi ya wandru waume, Sha wo henda mbiyo, ari ye mdrumshe, ha? Ye mdrumshe wahawo, ha? Ari ye mdrumshe waho wandru wawo, yaho wandruwashe waho wandru wawo, wake mongoni mwe marengo yaho wandruwashe pvweka wo kwapvishiya, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Hata pvaha inu, idja yende hata ari, ngapvo mdai woka ngapvo wandru ka ngwadingo dai ze haki zahe mdrumshe. Mdrumshe nge lazimu yahundre ze haki zahahe, yakena hurriya, ya mando wasa, ya donda mba nafasi, ya tsitoka ya hama bwati la sardini, ya, sha nge lazimu ya donda mba hawa, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Nda ndrongoo hama nda izo mdru mume, mongoni mwa ze haki zahahe, mdru mume muislamu, mongoni mwa ze haki zahahe ndo ukaya leo inu yado hifadhwi ye mdrumshe wahahe ne sheo shahahe, mongoni mwa sheo shahahe ndo ukaya leo inu, ye mdrumshe yatsidjo enda wazi, ye mdrumshe yatsidjo ambwa ari katsupvishiya, ha ukaya ye aura ya mdrumshe, hama nde heli pvoka ndo zonesiwa, ho ndo swalani. Ndo swalani yapvo kwadjo amba pvondze, ha? Eziungo za mdrumshe piya, zo aura, إلا الوجه والكفين. Badi wo uso ne madjandza. Ndo swalani, nde ka ngu swali, yapvo kwadjo amba ka ngu roho pvondze. Idhan yo haki he mdrumshe, ya lazimu ado fanyilwa ne mdru mume wahahe ndo uka mdru mume yado mhifadhwi, ya tsidjo mbuliya, ambe ho kari katsupvishiya, eka ngu roho pvondze. Inda pvondze, sha o dahoni ye ngudjo djuwa ye mdrumshe yakaye heli pvoka ndo yandzo yakaye, kaka djapvishiya o dahoni ketsina mushkila suka yontsi, wo nde mdru mume wahahe. Ngudjo djuwa mwone hena mba pvanu pvoka ndo yandzo yamwone ketsina mushkila. Ama izo rambo pvanu ndo uka ndo mroho pvondze. Naam. Andzo wadje utsena. Mdru mume wadje utsena, yado mziya wadje utsena mdrumshe wahahe na الاختلاط. Hodo tsanganyiha ndena wandru waume maajnabi. Izo piya, ngendje wa harumwa, ngodjira pvaha inu, ze nyiwada, zitsanganya wandru waume, ze meza, ze twarabu, no wana twarabu, wadunga yapvo. Ha? Izo piya ngandzao mdru mume, ha? Muislamu, yandeze mbiyo hata yadoziye mdrumshe wahe na الاختلاط, yo haki ya mdrumshe lazimu ado fanyiliwa. Ha? Naam, mdru mume ya mweleze, yamkinaize, yado subira o dahoni, yatsido djuwa henda harumwa tengwe la wandru maajnabi, reka nde zidjirwa pvaha inu ze nyikumbi, azitsanganya wandru waume no wandru washe, ne zadunga yapvo, izo piya ngatsi ngodja pvo hari. Zinu piya ngatsi ngonesiwa pvanu harumwa ze darsa zinu, ili rihifadhwi ze ndola zahatru zikena baraka, zidumu, zikena umri mle. Sha tsi uka ngatsi ngwamba ndrongoo djau yo uka ngariri mwondro la. Ngarambao inu nde dini yahatru, hama nde heli weka mikala pvo zionesa. Ngarionesao eza waridi, na ne zatsu waridi, ili rihime ri harumwa dini yahatru ridjo enshi ndro, ridjo na lisaada hunu duniani na akhira. Ho handza ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenge zinu mongoni mwa ze haki zahe mdrumshe. Ya lazimu ado fanyiliwa zo. Yasi tsoledjeziwa hado djenda, dje ze mbuzi ne zadunga ya utsingo djenda. Hama nde heli weka wadja utsena nge lazimu mdru mume yahime, yamfanyiliye mdrumshe wahahe. Haina ndrongoo weka ngedjo humhifadhwi. Yontsi piya. Naam. Bahi mdru mume, yo tsi halali leo inu, yado mhalalisha no mbuliya, yefanya ndrongoo za kiufisidifu harumwa dini inu, au yefanya ndrongoo ya malezi mayo harumwa dini inu. Hama ndizo pvoka ndo rambao yapvo, o mdru dja leo inu, yabuliye mdrumshe wahahe, yatsodjitowa heli pvoka ndo yandzo yadjitowe, yatsipvishiye, haina mna twarabu remwa pvahanu yambule yende, haina mna disco lo pvahanu, au ze soirée, au zadunga utsobula yende, au ze nyikumbi, ikao ngazitsanganyao wandru waume wadja utsena maajnabiya, au maajnabi, afwan. Izo piya ngazioneso pvanu, hukaya zo tsi halali mdru mume hubuliya e mdrumshe wahahe, yende harumwa ndrongoo dja izo. Naam, ena wandzo yana lisaada, yavuke ne mashaka ya ndola, nge lazimu yadunge zinu pvoka ndo rambao pvanu, ili rihifadhwi ze ndola zahatru, naam, zidjo dumu, zidjo renga umri mle. Haizo kwezi watukufu, leo inu mndru mume yatsimbuliye majali leo inu, ye mndru mshe, yo kari yatsodo fanya zila pvo kaundo yandzao, ikao katsudungana no usilamu wahatru, ikao katsudungana no usilamu wahatru, hauka aswili ye mndru mume woyi mtrundi, tsena woyi nde masulu mhuu, woyi nde dhwamana mhuu wahe mndru mshe. Mana nde heli Mnyezi Mngu yarambiyo harumwa Qur'ani, "الرجال قوامون على النساء." Wandru waume wanu ndo madhwamana wenyi hwendesa wandru washe wahao. Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambiya harumwa hadithi, "والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته." Na mndru mume ye mtrundi ho dahoni hahe, usoni mwe mndru mshe wahahe, usoni mwe ze famiyi zahahe, ye mtrundi na yeye, وهو, na ye mndru mume, مسؤول, ngudjo uzisiwa, عن رعيته, wala watrundi wahahe, yaani la famiyi, wala mndru mshe wana. Wenge zinu piya mndru mshe horenga, afwan, mndru mume horenga ze dhwamana zahe, yazendese he namna ni pvo kaundo rizambo pvanu, iyo dhwamana ya aswili yahahe nkuu, ya ladhimu ado idjuwa, ye guide ye mndru mshe wahahe, ye mzililiya, na hwenda harumwa ndrongoo mbi, ye mzililiya, tsi ndo roha, wazino kahabishiya o dahoni, hauka ezo piya nde zidjo songeza ye ndola idumu ikena baraka. Kadhalika watukufu, mongoni mwe ze haki zahe mndru mshe, ikao iladhimu ado fanyiliwa zo ne mndru mume wahahe, أن يعلمها الضروري من أمور دينها. Ndo uka nge ladhimu ye mndru mume wadjau tsena, yado somesa ye mndru mshe wahahe, e dini yahahe. Ladhimu mndru mume wadjau tsena yonde wakati ado somesa mndru mshe wahahe ze ndrongoo za dini ikao zo dharura, ya ladhimu ike mndru mshe azidjuwe. Naam. Kadhalika wadjau tsena, mndru mume, ngiyo haki wahe dju, yado nika ye mndru mshe wahahe, yaani idhni yoka ado hudhuriya harumwa mikontsi ya usoma, harumwa majalis al-ilm, mahala ni yosomeya. Idhan, haukaya mndru mshe nguhutajiyo yaswilihishihe oharumwa dini yahahe, yalekele ye roho yahahe wadjau tsena, yalekele malezi, mndru mshe hotsaha leo inu yadjuwe dini yahahe, yakena malezi mema, yo ketsu shashiha, hama nda zila haja zahahe zo ka leo inu nguhutajiyo yalisiwa, yavaziwa, yafanyiliwa ze wajibu zahahe ne mndru mume wahahe. Idhan yapvo kadhalika hoka leo inu, hama ndo uka mndru mshe, mndru mume, ngondo mbiyo yamwangaliye, yamlise, yamvaze, yamwangaliye ze ndrongoo piya, yeka mwali yamwangaliye, wadjau tsena, yo ketsu shashiha, yoka leo inu mndru mume yatsimwangaliye, yadjuwe dini yahahe, yasome dini yahahe. Zo nde zakandza zionesiwa pvanu, zo ka leo inu, yo haki wadjau tsena mndru mshe yasomesiwa ze dharura. Ze ndrongoo dharura ladhimu ike yasomesiwa oharumwa dini yahahe, yadjuwe dini yahahe ya kiislamu. Haizo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala harambiya oharumwa Qur'an, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. Mnyezi Mngu harambiya oharumwa Qur'ani ukaya nyi wandru pvwekao ndo mwaamini Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ha ukweli, mwaamini Mtrume swallallahu alayhi wasallam wadjau tsena, ne dini pvwekao ndo yadja nayo swallallahu alayhi wasallam, namdjipvuwe ze nafsi za mwa zahanyu, وأهليكم, na ne ze ahli zahanyu. Karamuka ne ze ahli zahanyu, yapvo ngetsi wandisa rangu nde mndru mshe pvo mndru mume. Namdjipvuwe, wo mawaislamu pvwekao ndo mwaamini Mnyezi Mngu, ze nafsi za mwa zahanyu, nano wandru washe wahanyu wadjau tsena, نارا, no mndro wa jahannama, namfanye zo fanya, mdjihifadhwi, mtsifanye ndrongoo zo nda hata zimtriyeni mndroni, bo wandru waume, pvwadzima na ne ze ahli zahanyu, ani pvwadzima no wandru washe wahanyu, nano wadunga yapvo. Wenge izo ngazionesao, o ka leo inu yo muhimu wadjau tsena, mndru mume yende mbiyo yafanye zo fanya, yawangaliye mdrumshe wahahe, yadjuwe yamsomeshe dini yahahe, eka yangao baadhwi ya mahalani majalisi ilmi, ya uka mndru yende yakentsi yasome, mdrumshe ngedjo ukiri mndru mume yamnike idhni, yado henda yende yasoma, yadjuwe e dini yahahe woyi mdrumshe. Kadhalika, watukufu mawaislamu, mongoni mwa ze haki zahe mndru mume ya ladhimu yado zifanyiliye mdrumshe wahahe, ndo uka ngandzao ye mndru mume yado mnika idhni ya horoha ho dahoni, eka mdrumshe nge muhutadjifu ukaya ngwandzo yarohe ho dahoni, yende yafanye ndrongoo kadha pvondze mathalan, hama ndo henda ho shindoni, hama ndo hende yende yaone mdzadze wahahe, au yende yende yaone mbaba wahahe, au yende yaone mwananya yalolwa ulo mahalani kadha, au yende yaone mwana mma hahe ulo mahalani kadha, au yende yaone famiyi yahahe ulo mahalani kadha, ye mndru mume woyi nde ya rwaya ye idhni yo mnika ukaya enda o mahalani iho. Naam, yo haki yahe mndru mume yado nike mdrumshe wahe idhni yarohe, eka mdrumshe nge muhutadjifu yarohe, yende yafanye ndrongoo, au yende mahalani ikao, mahalani yadjodjuwa yende, ulo ha halali, hutso ha haram. Naam, amma zila pvo ikao ndo riona wapvasa yinu, zilo kinyume, kwezi watukufu, na rihime, rire Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haswa ndanyi wandru washe pvo ikao ndo mlio apvaha yinu, reka ndo harumwa yentsi ya Komori, reka ndo walio pvondze haswa, walo harumwa zentsi za kiEuropa, mndru atsi ngodjitowa, he namna pvo ikao ndo yandza wadjitowe, na pvale mndru mme wahahe nge pvala, mndru mme wahahe ngudjo kaula hazini yadje, yadje kadja munda pvala. Naam, yo hatwari ndziro, yo mongoni mwa ze ndrongoo pvo ikao leo yinu, ngetsongezao ze ndola yezindji zedanganyiha. Ngapvo wala wandru waume ikao leo yinu ngwelewao ze ndrongoo zinu, sha mndru endo andza yazambe, yapvo ola mdrumshe ngudjo mdjusiza mashitaka, au harumwa ye sirikali, wala hawla wala quwwata illa billah. Pvo nge ndrongoo hama nda izo kwezi watukufu na rizirambuwe ndo. Wandru washe ikao leo yinu ngwaona fikira ze namna iyo. Yoka eka mndru mme wahangu hendo disa uzi, yambe hoka ntsirohe, yambe hoka ntsende ukumbini, yambe hoka ntsende harumwa soirée, yambe hoka ntsende harumwa ze samedi ne zadunga yapvo, yambe hoka ntsende twarabuni, yambe hoka ntsende harumwa kadha na kadha. Bahi mi tso mbe hao dahobini, mathalan. Izo ndrongoo ikao nge ladhimu wandru washe ware ze ndrongoo izo. Ware le bala he ntsihu ya kiyama ba kwana ushinda. Kwana ushinda wahundre pvahanu pvo hotali ye ntsihu ya kiyama. Mdrumshe ladhimu yake harumwa twaa yahe mndru mume wahahe, oharumwa hayina ya ndrongoo za halali, ikao kazina umenya ila sharafa yahe mdrumshe wahahe. Mongoni mwa ze ndrongoo za halali ya ladhimu ike mdrumshe azitwii, yazidunge ndo do twaa ya mndru mume wahahe, hayina ndrongoo ndjema pvo ikao ndo mdrume wahahe yadjo mwamrisha yado zifanya. Pvo nge mongoni mwa ze ndrongoo ndjema ndo ukaya leo yinu, mdrumshe yatsiroho dahoni pvwatsina idhni yahe mndru mume wahahe. Naam, mdrumshe yatsiroho dahoni pvwatsina idhni yahe mndru mume wahahe, yo mongoni mwa ze haki zahe mndru mume ya ladhimu yado zifanyiliya ye mdrumshe wahahe, ndo ukaya ye mndru mume yende mwinyi humnike idhni yoroha eka nge muhutadjifu, woka rohe, hama ndo mwendo shindoni, hama ndo hende yende yaone wandru, mongoni mwa ze famiyi zahahe. Naam, eka mndru mume hamziya wakati kadha nge ladhimu yeshiye, yatsende, ba ye mndru mume apvo haono maslaha mandru adjina, yoka hima hata wakati kadha, au yahime mdji mdungane, au izo piya ye mndru mume yende udjuo. Ze ndrongoo zitsikaye za ukazi ke za giri, sha nge ladhimu wandru wake harumwa ila twaa yahe mndru mume, kwezi watukufu mawaislamu. Naam. Hama mfano hindrini, eka leo yinu mdrumshe Hatsaha idhini yoka ngwandzo yende yashuhudiye djamaa, ni yende yaswali msirini, mathalan, ha? Au yende yazuru ahali zahahe, mathalan, nani famiyi yahahe, au hata yende yazuru ye majirani wahahe, mathalan, ha? Yedjo kiri, sha ndo uka ye mndru mume nge lazimu yamnike idhini, eke mndru mshe wadje utsena ngudjo roha he jilbabu yahahe, mana uka yadjisitiri, yapvishiye, naam. Idhan mndru mume ngena haki yamziye, yatsambe uka nguroho, hauka kadjapvishiya, ha? Yatsambe uka nguroho, na pvala kadjapvishiya mndru mume ngena haki yamziye, uka utsirohe ba kudjapvishiya mathalan. Ha, mande hele bwe ikao. Nge lazimu wadje utsena mndru mume, yado ziye mndru mshe wahahe, na utiya marashi, na bukhuri zadunga yapvo, kaya nguroho, amande libo kando razionesa, mndru mshe wadje utsena nge lazimu mndru mume yamtahadharishe mndru mshe wadje utsena, no ndo enda yendja harumwa kungumanyo la wandru waume, wadzima na udoni kana mihono wadje utsena. Yaani zo piya mndru mume nge lazimu aziye mndru mshe, uka utsende harumwa tengo hama nda ilo, lo doni kana mihono, la wandru waume ikao lo nungo maajinabi wahaho, amande helibo ikao nge lazimu wadje utsena, ye mndru mume wadje utsena yamtahadharishe mndru mshe wahahe, yatsido shuhudiya televizioni, za batani, amande tsingodjira pvahanu heze sere, tsingodjusa ndru mowo, na ukale wo yinu, yamziye wadje utsena na odo shiliya, sima'ul aghani, odo shiliya madjimbo, na ne zadunga yapvo. Zo haki zahe mndru mume, yado ziye mndru mshe wahahe ze ndrongoo izo, ili yamhifadhi ye sheo shahahe, ili ye ndola idjo dumu, ili ye ndola idjo kana baraka, ili ye ndola idjo renga umri mle. Yapvo ikale unu bo mndru mshe, kutsuhandze ushetwahe mndru mume wahaho, kutsuhandze utwahe mndru mume wahaho, udjende hama nde libo kando wandzo udjende, hama nde za hayawani, yapvo djuwa huka ye ndola yaho yo keno kana baraka, djuwa huka kamna ulawa mashaka, djuwa huka kamna ulawa harumwa taabu, djuwa huka kamna ulawa harumwa ibtilaati, mitihani, Mnyezi Mungu kana ula mwonesani mitihani, izo piya, ena mndru mshe ikao leo nungu djihisi, harumwa ye ndola yahahe ne mndru mume wahahe ukaya, kwatsu yenshi ha wema, heno siku kadha wa kadha, mabaya ngatsingo ndjiya, ufakiri uzidi, aka pvatsi baraka he ndola, kwatsu hundra wana, ya mndru naredjei nafsi ya mwehahe yadjuwe hukaya, izo piya ngatsingo redjei hazila bwe ikao ndo ye mndru mshe yazirendao, ya uya zitsimbiya mndru mume wahahe, ikale wone mndru mume wahahe, ngumamrisho ndrongoo ndjema, ngumamrisho he twaa ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katsu ishiya, yapvo ye mndru mshe wona hisi hukaya, ezi muhondra izo piya, izo nda zila bwe ikao ndo yadjitumiyao, wala hawla wala quwwata illa billah. Kadhalika mongoni mweze haki zahe mndru mume ya lazimu, yado zifanyiliya ye mndru mshe wahahe, kwezi watukufu ma waislamu. Ndo uka mndru mume nge lazimu yado muamrisha ye mndru mshe wahahe, ye imisa ye dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazimu leo yinu, mndru mume yado amrisha ye mndru mshe wahahe, ye waabude Mnyezi Mungu ha ukweli. Ye fanye dini, yaani ye ka mndru wa dini, mongoni mwa izo nde swala, yado hifadhi ze swala ntsanu, ze nyakati zahazo, yo haki yahe mndru mume. Naam, tsidje leo yinu bo mndru mume idjambwa hukari, ye mndru mshe ho katsu uswali, na pvo ngamwamba huka nyi ma waislamu, ye mndru mshe katsu uswali dje, yo hatwari ndziro, halisi. Idhan yo haki yaho bo mndru mume, udo ifanyiliya mndru mshe wahaho, udo muamrisha, ye tekeleze dini, eheli ya lazimu, mongoni mwa izo nde ze swala ntsanu za usiku, yado ziswali ze nyakati zahazo. Neka katsu swali, apvo yo hambwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Uwo mswiba mdziro halisi, Mnyezi Mungu rambiya harumwa Qur'ani, ho mndru udo amrishe mndru mshe wahahe, ne swala, no do djilazimisha ne dini ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu rambiyo ka wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alayha. Wa'mur ahlaka bis-salat. Bo Mtrume sallallahu alayhi wasallam, do amrisha ze ahali zahaho, famiyi yahaho, ndo washe wahaho na ye swala, do amrisha, wado hifadhi ze swala ntsanu za usiku, wado ziswali ze nyakati zahazo. Mtrume yesi nde akovumbulwa apvo, Waye she, sallallahu alayhi wa sallama, wa innama yo dhamiri nge tsi ngori redjewa djau tsena si wanadamu, si sirirongoziwao ka, nardo amrisha wandru washe wahatru, ne swala, wado swali ye swala, ze nyakati pvwekao ndo za ladhimu, ze nyakati zahazo, watsido rantsi ze swala ze wapvira, kwadjo amba hukari watsido wapuuzi wamba huka kwatsu swali la, ngiladhimu mndru mume yarenge ze dhwamana zahahe, yatekeleze amana inu, hauka yo haki, ya ladhimu ido fanyilwe mndru mshe wahahe, mndru mume ado amrisha, ado hifadhi ze swala tsanu za usiku, hama nde heli pvwekao ndo ra amrishiwa rido swali kwezi watukufu. Haizo watukufu mawaislamu, ngaridjo endelea hau djari wonese ipindi shane, sha husu ze haki zahe mndru mume, osoni mwe mndru mshe wahahe, ya ladhimu ado mtekelezi zazo, ngaridjo hudja harumwa ye darasa pvwekao ndo idjao, harumwa nukta muhimu namna yotosha, ikao ngaridjo kawonesa, e nukta pvwekao ndo yahusu, ulaho ka mongoni mweze haki zahe mndru mume ya ladhimu ado zitekelezi, izifanyile mndru mshe wahahe, alla yufshi sirraha. Mndru mume yatsido towa ze siri zahe mndru mshe wahahe. O mabangweni, o harumwa ze mplasi, o harumwa mikontsi. Yapvo ndapvo pvwekao ndo djuka udjari warenge, ritsambaze ze ndrongoo pvwekao ndo za ladhimu rizitsambaze yapvo, ridje riwonese za ladhimu ziwonesiwa pvanu, haula wana ne ze hadisi za Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, eza mbadje, eza nda e mndru mume hama ndo wodi ngo kantsi yatowa ze siri zahe mndru mshe wahahe, e handaliwa ndrongoo ndziro hindrini. Izo ndizo pvwekao ndo ridjo wonesa harumwa ye darasa pvwekao ndo idjao. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Nariwonane ha kheri wa nama wa mawaislamu watukufu. Mwenyezi Mungu naridjaanlie rike mongoni mwa wandru pvwekao ndo ushiya ndrongoo ndjema wezishenkeza. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.